Bon, salut à tous. Vous attendez pas un truc extraordinaire. J'ai envie de faire une vidéo, bricoler un peu ce soir. J'avais rien à faire. Je viens de terminer. Donc qu'est-ce que j'ai fait? J'ai remplacé le bocal de refroidissement moteur. D'origine, il y avait un bocal en plastique. Là, j'ai adapté vraiment bricolé, hein, un peu à l'arrache. Bocal en alu d'une Subaru Impreza GT. Il y en a pas mal qui la connaissent. Alors, moteur dans son jus, un peu de graisse, un peu noir, ça c'est très très bien. Voilà, c'est une protection. Voilà. Et ceux qui ne connaissent pas, c'est une Subaru Legacy 1993 phase 2 avec le refroidissement turbo RO qui fonctionne très bien, qui avait été monté aussi sur les Renault 5 Turbo 2. Voilà, voiture d'origine un petit peu optimisée en admission d'échappement. Voilà, ça souffle à 900 grammes. Les Subaru en général d'origine, ça fonctionne très bien, c'est fiable. Grosse pompe à essence, bon, ce qu'il faut quoi. Et surtout de la graisse, que ce soit un petit peu gras. Voilà, radiateur en alu. Voilà, d'origine, ils sont en plastique, ils pètent. Ils pètent, ils font chier. Bon, un peu de bleu hein, pour faire du tuning. Voilà. On n'est pas sur une voiture prestigieuse, de luxe. Moi, c'est ce que j'aime. Voiture d'homme, sympa à conduire. Plaisir de conduite, non aseptisé. Là, ici, c'est un tunnel de refroidissement thermique pour le turbo. Ils ont fait un tunnel. Voilà. Pour la bouche d'aération capot. Ok, pas mal. Et puis là, j'ai monté 4 pneus en 17. Voilà, type Monte Carlo, compétition. Michelin NA00. Pour la journée circuit du 8 février. On va s'éclater. Bon, là, on est quand même un petit peu en corrosion. C'est à peine rodé. Ça demande qu'à rouler. Voilà, c'est du petit clou. Il y a à peu près 250 clous par pneu. Devant, ils sont pas mal du tout. Derrière, un peu moins bien. Mais ça aidera à glisser. Eh oui, parce que les Subaru, bon, quasi toutes, hein, ça sous-vire. Hein, c'est très très sous-vireur. C'est-à-dire que ça part de l'avant, ça chasse. C'est pour ça qu'il y en a beaucoup qui ont fait des faces avant. Voilà, c'est pas comme les Mitsu où tu as du train avant, ça tourne. Quand tu tournes le volant, ça va droit. Si tu la places pas, t'es mort. Alors je vais quand même la démarrer. Pour mon plaisir perso et puis pour la vidéo, pour ceux qui trouveront pas ça trop débile, qui vont aimer le bruit. On va voir si elle va démarrer. Quand même faire un petit check. Voilà. Alors attends. Bon, ligne d'échappement complète évidemment. J'ai adapté un échappement arrière en carbone de moto que m'avait offert mon cousin, qui fait un bruit sublime. Alors attends. Il est pressé. Attends. On est pas mal. Avec le masque. Avec le patch. Attends. J'aime bien le suspense. Tu vas voir? Oh la vache. Il n'y a pas de temps d'attente. Hein. C'est quasi au quart de tour. Un check engine. Voilà, ça doit être le débitmètre qui fait un peu chier. C'est la maladie sous ces bagnoles. Pas de problème. Anti-lock brake. Il y avait l'ABS d'origine donc pour rouler sur la neige. Et puis même sur l'asphalte c'est dérangeant. Bon, un petit volant tulipé, hein. C'est pas pour le tuning, c'est que c'est plus agréable. Tu l'as mis en main. Voilà. Tu as l'impression un peu de faire du rallye. D'origine ici il y avait un emplacement pour le poste radio, cassette, hein. Pas de CD à l'époque, en 93, avec un petit manot de pression turbo, simplement pour vérifier, pour checker. On souffle pas fort à 900 grammes parce que de toute façon, avant 97 sur les Subaru turbo, ça coupe aux alentours d'un bar 100. Et puis une Subaru d'origine, c'est fiable et ça fonctionne très bien comme ça. Voilà. 185 000.
c'est pas énorme, c'est pas énorme. Si l'entretien a été fait, on est bien. Voilà. Et puis qu'est-ce qu'il y a d'autre? Alors j'ai viré le ressort. J'ai viré le ressort du frein à main. Ça c'est un frein à main d'origine. Hein. Pas d'hydraulique. Voilà. Et regarde, ça sort. Pourquoi ça sort? Bah parce que j'ai enlevé le ressort. Ça permet de le tirer. Hein, quand tu veux faire un peu le con. Et de ne pas avoir le blocage. Et si tu veux te garer, tu as quand même le blocage comme ça. Voilà. Bon, c'est une petite connerie, mais c'est pratique. Alors le pommeau, on le reconnaît pas, ben, il est maison. C'est un pommeau Momo. Momo maison avec une boîte 6. Boîte 6, c'est super de monter ça, c'est fiable. Il y a un étagement excellent. Les 3 premières vitesses sont assez courtes. Je vais mettre 2-3 coups de louche quand même pour le plaisir sonore. On va faire un petit peu chanter. Voilà, et puis après je serai content et puis on sera bon. Alors, écoute. Pas trop mettre de charge, enfin bon. Quand même. Attends. Ouais, c'est sympa. Hein. C'est normal, elle brûle hein, l'essence, ouais. Voilà, ça suffira. On va laisser un peu tourner 15 secondes. On n'a pas fait chauffer le turbo, donc on peut la couper relativement tôt. Bon. Et on est cons les mecs avec nos bagnoles. Hein. Bonne soirée les gars, un bon week-end et surtout soyez forts. Adieu.